Tom Price a'r gic gornel yn mynd at y postyn pellach. Mae fewn! A Llansawel sy'n dwy'n y blaen. Tom Walters oedd ar y postyn pellach fe sy'n dathlu. Ac ar ôl hanner awr, digon ddi-fflach. Mae'r ymwelwyr ar y blaen. Bel allan at Strinati. Yn edrych am y bel hir. Mae'n lletraws fewn i'r cwrt Cosby. Gael ei benio mas. Ond mae yna ergyd gan Eason yn cael ei arbed. Am y tro cynta ers 10 mlynedd ar hugain, mae yna bêl-drod uwch gyngre'r Cymru yma yn y Rhondda. Eason unwaith eto, mae'n tra crymanu'r bêl fewn yn cael ei benio mas. A nawr Woodford mynd am y gôl ar yr ail gynnig. A yna floc yna pwysig gan amddiffynwyr Llansawel. Jones ar tafliad. Y pened fewn gan Kyle Jones. A mae Gammond wedi llorio Liam Eason, capten Llansawel. Wel, ddim yn cytuno da'r penderfyniad gan John Andrew Jones y dyfarnwr. Mae'n pwyntio'r sbotyn. Nath Liam Eason sgorio gôl gynta Cambrian yn uwch yng Cymru. Penwythnos diwetha nawr yn sgorio i ail. Ac yw e am sicrhau pwynt cynta Cambrian. O flaen tor dda o 847 yma. Maen nhw wedi unioni. Kyle Jones yn mynd am y bêl hir. Pened fewn i'r canol. Bonthron sydd yno'n trio rheoli methu Eason i gasglu'r brwsion. Cadw'n meddiant gyda Cambrian. Edwards yn lledu'r chwarae. Cambrian yn cynyddu'r pwysau nawr. Hillman. Y croesa'n i fewn at y cwrt bach. A'r peniad dros y trawst. Gan pwy arall ond Liam Eason yn ei chanol i unwaith eto. Ond tro yma Cambrian methu arwyddo. Gic gornel fewn at y cwrt bach. A dros i ysgwydd gan Bonthron yn taro'r postyn. A Cambrian yn curo ar y drws nawr yn chwilio am triphwynt. Am noson i gofio byddi. Ashley Evans yn y cwrt. Unwaith eto Hillman yn trio mynd am y croesiad. At y postyn pella mae'n mynd ar ergyd yn y pen draw. Yn mynd dros y trawst. Ond yr un yna gan Bonthron. O'r gic gornel. Oedd yr un yn taro'r postyn. Woodford wedi ymfyn am y gôl. Oedd angen yr arbediad gan Will Fuller yn y funud ola ydi. Cambrian yn mynd i dwy'n y pwyntiau i gyd. A dwylo diolchgar Will Fuller yn casglu'r bêl at ei frest. Mae'n edrych fel bod y pwyntiau am gael ei rhannu yma